Бар дьоммут дорооболорун үүмүт, үтүмэн үтүө үгүс үктэллэрдээх саҥа күн үүмүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн аан дойдуттан бары оптимист күнэ бары өрө көтөҕүүлээхтик бу күнү оптимистар курдук көрсүөҕүн диэн биһиги ыҥыран тураммыт бу студияҕа Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова сахалыы таһаарыыны саҕалыыбыт. Оннук оттон бары кырдьык көхтөөх буолуоххайыҥ үлэҕэ, чугас дьоҥҥо үтүө сыһыаммытынан эмиэ оттон тапталбыт сылаас эмиэ көхтөөхтүк кинилэргэ тиийэ туруохтун диэн баҕа Оннуттан бүгүн ону тэҥэ хараҕынан мичээрдиир күн буолар эбит. Эн хараххынан төһө мичээрдиигиний? Хараҕынан харахпынан оттон мичээрдиибин быһалаах. Кыргыттар бэлиэтээччилэр диэн. Сөп, аха. Онтон бу Өсө ону таһынан бүгүн үрүҥ эһэлэр күннэрэ эбит. Биһиги оттон баар-суох Орто дойду зоопаркабытыгар Ломоносов уонна Колымана диэн биһиги үрүҥ эһэлэрбит кырачааннаммыттара. Оннук оттон ахсынньы былырыын ахсынньы 15 күнүгэр бу Колыманалаах Ломоносов күн сирин көрдөрбүт кыыллара билигин төрөппүттэрин тапталларыгар, көрүүлэригэр, истиилэригэр сылдьар. Онно оттон бу зоопарка Орто дойду үлэһиттэрэ тиэрдэллэринэн муус устар ыйга дьэ бу зоопаркаҕа кэлбит дьон-сэргэ кырачаан кыылы көрүөхтэрин сөп буолар эбит. Олус үчүгэй муус устарга диэтин Муус устарга. Онтон биһиги кырайдахпытына покемон диэн мульчугу бары көрбүт буолуохтаах. Эн Көрөн, көрөн булла. Дьэ Пикачу диэбит олох араас эмиэ фишкалары хомуйар этибит. Уонна билигин оттон балысханнык бу аниме мультфильм сайдан турар, сайдан турар комедия. Онон хас биирдии кырачаан оҕо билигин улахан даҕаны дьон Бу аниме олус сен философскай, өйдөтөр, толкуйдатар эмиэттэн иитиилээх. Онтон бүгүн покемон күнэ эбит. Эмиэ устуоруйаҕа киирэн бэйэтэ улахан суолталаах эбит. Оннук. Ото халлааммыт туруга дьэ күнтэн күн сылыйдар сылыйан иһэр, бэл бэҕэһээ оттон Дьокуускайга итиэннэ киин улуустарга 17-19 градус эбит буоллаҕына дьэ бүгүн күнүс өссө сылыйа дииллэр. Төһө буолуоҕай барытын билигин билэн ааһыахпыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 12-21 градус тымныы. Күнүһүн 7-13. Илин эҥэр 15-28, күнүс 9-19 градус тымныы. Соҕур улуустарга 15-18, күнүс 9 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн 15-18, күнүс 7-12. Өлүөнэ алын тардыытынан 22-23 градус, күнүһүн 15-18, арҕаа улуустарга 11-15, күн устата 6-8 градус. Халыман дигир 13-30, күнүс 13-24, Дьааҥыга сарсыарда алтаҕа 15-20, күнүс 11-15 градус тымныы. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 13-21, күнүс 11-17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 15 градус тымныыта, салгын баттааһына 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-5 метргэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура баара-суоҕа 9-11 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук оттон биһиги кырдьык даҕаны эһэ арҕахтан тахсыбыттыы кыһыммытын туораан этэҥҥэ сааспытын көрсөн эрэбит. Оннук сандал сааскы сылаас күннэри чаҕылыччы көрбүт күнүттэн ким күүппэтэх, ким ахтыбатах буолар. Бэлиттэн бу күннэргэ олох таһырдьа Дьокуускай куоракка оҕо аймах күлэр саҥата элбээбит номнуо олунньу курдук буолбатах, арый сааспыт оттон эрдэлээн иһэр курдук дии. Оннук. Онтон биир интэриэһинэй тэрээһин буолар эбит. Доҕоттор күн муус устар алта-сэттэ күннэригэр Аллараа Халымаҕа Arctic Skills диэн эдэр табаһыттар норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэрэ буолар эбит. Манна Россияттан уонна Норвегияттан элбэх кыттааччы кэлэрэ былааннанар. Ол курдук оттон Каутокейна диэн Норвегия диэн сиртэн табаны иитэн, уһуйан, уһуйар кэлли устудьуоннара, эксперттэр кэлэллэрэ күүтүллэр. Оттон күрэхтэһии хас даҕаны түһүмэххэ хайдан ыытыллыаҕа. Ол курдук табаһыт, бастыҥ табаһыт механизатор, ураһа хаһаайката, чауту чауты өрүү, хоту сиргэ олорор дьиэ бырайыагын оҥоруу бөлөхтөргө дьэ бу курдук арахсан күрэх күрэхтэһиэхтэрэ. Ээ, онтон бу кыргыттарга уоту матыыга буолар күрэх буолар эбит. Балыгы ыраастааһыҥҥа, балык миинин өрүүгэ, чаанньыгы оргутууга күрэхтэһиэхтэрэ олус интэриэһинэй күрэх эбит. Ону таһынан хоту сир условиятыгар бастакы көмөнү оҥорууга тургутууну ааһыахтара. Бу күрэххэ дьахталлар уонна эр дьон кыттыахтара. Эр дьоҥҥо хаарынан айанныыр снегоходу оҥорууга сорудах баар буолуоҕа. Дьэ, Айтаттан бу аан дойду үрдүнэн хайа омук саамай уһун үйэлээҕэ буолуо дии саныыбын. Отун биллэн турар дьоппуон, онутон кэрей дии саныыбын. Дьоппуон отон биллэр була дьэ элбэх үйэлээх дьон. Отон бу күннэргэ сир үрдүгэр саамай кырдьаҕас саастаах дьоппуон бу Ватанабы Титацу диэн ааттаах эбит. Кини хомойуох иһин оттон олох кырдьан күн сириттэн күрэммит, ол эрэн оттон кини 112 сааһыгар диэри олорбут эбит. Ото кини Нигата префектура кырдьаҕастар дьиэлэригэр олорон күн сириттэн күрэммит дииллэр. Оттон сир шарын саамай аҕа саастаах киһитэ диэн ааты иҥэрэннэр Гиннес рекордугар бу кинини киллэрбиттэр эбит. Вот эти курдук оччоҕуна биһиги бэйэбит аһылыкпытын көрүннэхпитинэ аһылыктан тутулуктаах дии саныыбын. Аһылыктан, режимтэн тутулуктаах. Бу чөл олоҕу тутуһартан дии саныыбын. Дьэ, оттон билигин республика сүрүн сонуннарын көрүөххэйиҥ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Студияға Елизавета Васильева, үтүө сарсарданан. Саха Республиката суолу тупсарыганан федеральный хаһанаттан 4 миллиардтан тахсы үбү тутууга бутуһунан Уһук Илин уонна Арктика министерствота этиннэрэр. Дойду бырабытылыстыбата регионунна муниципалитет суолталаах суоллары өрөмүөннээһин программатын куттала суох уонна хаачыстыбалаах диэн национальнай тосхол иитинэн тупсаран көннөрөн биэрбитэ. Докумуоҥҥа олоҕуран 2 сүрбэ сылга диэри Уһук Илиҥҥэ эбии 34 миллиард үбү тыырыахтара. Оччотугар 11 километр муостаны саҥардан иккис тыыннаан биэриэхтэрэ. Оҕо аймаҕы кэнэҕэскиччити Конституцияҕа дойду бастыҥ баайа дуола диэн суруйуохтара. Маннык этиини уларытыылары киллэрэр оробуочай бөлөх көтөҕөр. Ааптардар төрүт сокуоҥҥа саҥа ыстатыйаны киллэрэр санаалаахтар. Кинилэр судаарыстыба ыччат духуобунай, майгы-сигили, өй-санаа уонна эт-сиин өттүнэн сайдарыгар бары условиены тэрийэр диэн этэллэр. Оҕолор дойдуларыгар бэриниилээх буолууларыгар, аҕа көлүөнэҕэ убаастабыллаах сыһыан үөскүүрүгэр төрүт сокуон саҥа ыстатыйата олук буолуоҕа. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, Саха сиригэр быйыл баһаар уонна ол хоромньута аҕыйах. Былырыын баччаларга сүбэ биир мөлүйүөн алта үстэн тахса тыһыынчалаах ночоот ороскуот баар буоллаҕына, билиҥҥитэ алта аҥаар мөлүйүөнүнэн ааҕыллар. Баһаар үксүн дьон-сэргэ оһоҕун оттон баран аахайбатыттан, уотунан үлэлиир араас тэриллэри сэрэҕэ суохтук туттарыттан тахсар. Онон ситимнээн тустаах үлэһиттэр рейдэлэри сэрэтэр өйдөтөр үлэни ыыталлар. Инспектордар киин куоракка икки этээстээх мас дьиэлэргэ сырыттылар, уот ситимин бэрэбиэркэлээтилэр, олохтоохтору кытта көрсөн баһаартан сэрэхтээх буолалларыгар ыҥырдылар. Төһө да сэрэтии үлэтэ бардар, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сыл саҕаланыаҕыттан үс сүүсчэ уот күөдьүйэ сырытта. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр 291 баһаар бэлиэтэннэ. Ол иһигэр 12 киһи биир оҕо өллө. Эчийэ араас көрүҥүн 11 киһи ылла. Үгүстүк баһаар буолар кутталаах сирдэринэн биэҕин бырыһын дьон олорор дьиэлэрэ ылыллар. Күндү түүлээх кыылы тутар Покровскай ферматыгар искусственнай буоһаты үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бастакы биригээдэҕэ саһыллар номнуо төрөөн ууһаан эрэллэр. Онтон ый бүтүүтэ кыыл маассабай төрүөҕүн күүтэллэр. Маны сэргэ былырыын күһүн сэтинньи ыйга Иркутскайтан 300 кииһи аҕалбыттара этэҥҥэ кыстаатылар. Өскөтүн тыа хаһаайыстыбата министиэристибэтэ конкурстар ыйдаҕына эбии өссө 300 кииһи атын регионтан аҕалыахтара. Тустаах үлэһиттэр бэлитиллэринэн киис саһыллааҕар быдан хаппырыыс, тымныыны тулуйбат, ол иһин анал уйаларга киллэрэннэр кыһыны туораппыттар. Эһиилгиттэн биһи кинилэри саптарыахтаахпыт, бэлэмниэхтээхпит диилэр. Ата туох литература тэринэн булан үс сылтан биирдэ кинилэр били хитиэхтээхтэр туох турууларыгар, оҕо биэрэллэригэр. Туох кини олорор олорор оҕо сүүрбэ сыл, ол иһин кинини үчүгэйдик туталлар, били харыстаан диэхэ үчүгэй аһатан. Евразия диалог классика Саха сиригэр инник диэн ааттаммыт төрдүс норуоттар кыраларынааҕы музыка фестиваля саҕаланна. Бырайыак Саха сирин музыкатын сэргээччилэргэр эрэ буолбакка, бүтүн Уһук Илин уокуругар суолталаах диэн тэрийээччилэр бэлиэтиллэр. Сыллата бу фестивальга аан дойду араас муннугуттан ааттаах-суоллаах музыканнар тоҕуоруһа мусталлар. Тэрээһин олунньу сүрбэ тохсус күнүгэр түмүктэниэҕэ. Эмиэ киин куоракка спорт кыһыҥҥы көрүҥнэрин спартакиадатын үөрүүлээхтик арыйдылар. Тыҥааһыннаах күрэхтэһии муус устар 12 күнүгэр диэри тута үс куоратынан ыытыллыаҕа. Алдаҥҥа, Нерюнгригэ уонна Дьокуускайга. Сүрбэ үс улуустан мустубут спортсменнар сэттэ көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Шорт-трекка, хоккейга, сноубордка, хотугу многоборьеҕа, биатлоҥҥа, хайыһарга уонна спортивнай ориентированиеҕа күүстэрин, кыахтарын тургутуохтара. Биһиги Бүлүүттэн Та икки көрүҥҥэ айаннаан кэллибит. Открытие кыттарды шорт-трек уонна Северное многоборье уонна салайааччы мин Васильев Григорий Егорович Бүлүүтээҕи Бүлүү улууһун старшай тренерабын, народнай многоборье, Северное многоборье уонна кэлэммит бу кыттаарыбыт бэйэбит күүспүтүн холонон көрөр сылдьабыт. Оттон бу Зимняя спартакиада биһи төрдүс кыттыыбыт буолар. Оттон ааспыт спартакиада команданан үһүс миэстэ буолбуппут. Онон быйыл эмиэ оттон Бу күрэхтэһиигэ бу 25 сылга хайдах эмэ гынан тугу эмэ ситиспит киһи диэммит баҕа санаалаахпыт. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Дьэ биһиги быһа эфиргэ биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ кэлин кэмҥэ тыа сиригэр олорор дьоҥҥо араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэр тэриллэннэр үлэлэрэ үксээн иһэр. Ол курдук Бүлүү улууһун Халбакы нэһилиэгэр Утум ситимэ диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ үлэлээбитэ быйыл номнуо төрдүс сыллара буолбут. Манна аҕам саастаах дьоннор, эһээлэр, эбээлэр түмсэннэр бэйэлэрин иллэҥ кэмнэрин атаараллар салгыы устууну көрүөххэйиҥ. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр олорор дьоҥҥо араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэр тэриллэн үлэлииллэрэ үксээтэ. Ол курдук Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр Утум ситимэ диэн иистэҥньэннэр түмсүүлэрэ үлэлээбитэ быйыл төрдүс сыллара. Манна күннээҕи түбүктэн ордон, аҕам саастаах ийэлэр, эбээлэр сылдьаллар. Үксүн пенсиялаах дьону ылабыт, мунньабын. Дьиэҕэ олорон туора дьарыгырдыннар диэммит. Основной үлэбит кыбыты. Уонна паннолары оҥоробут, онтон сынньалаҥҥа бурдуктары сумка, холбука, бурдук сапсыыкалары ити сиэлинэн эмиэ боруобаланан көрөбүт. Түүлээххэ эмиэ киирсээччибит, кыралаан хаалыыбыт. Утумнар кэнники кэмҥэ кыбытыы ньыматынан ат толору симэҕин, араас быһыылаах чаппараахтары, дьиэ-уот киэргэлэ буолар таҥастары тигэллэр. Түөрт ат симэҕин бүтэрдилэр быйыл. Чаппараак, кычым уонна лэпсэ. Барытын набор оҥордулар. Хаһан да истэммэтэх дьоннор кэлэннэр ити биир киһим хаастаах киһим тугу бүтэрдэ ол ат симэҕин улахан ситиһии. Тарбахтарыгар талааннаахтар кыбытыктаах кырадаһынтан аттаран тикпит үлэлэрин киһи эрэ кэрэхсии, сөҕө-махтайа көрөр. Бу барыта түмсүүгэ сылдьан сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Мин саҕаланыаҕыттан баарбын, төрдүс сылы буолла. Бастакы саҕалыырыгар онно ыҥырбыта. Тоҕу ичи ону улахан үлэлэргэ барытыгар кыттыстым. Бэйэм былаана уруккаттан кыралаан истэнэбин чэ. Көннөрү боростуой таҥаһы баас тигэбин. Онтон сахалыы маннык кыбытыы кэнниниин манна киирэн бараммын бу үөрэнним диэхпин сөп. Урут өйдөбүлбэр да суох буолла дии кыбытан тигээһин диэни. Оттон киһи дьону кытта алтыһаҕын. Үөрэнэриҥ элбэх. Киһи барыта иһин биир туора секреттаах буолар. Онтукайын үллэстэр бу. Түмсүүгэ сылдьааччылар ситиһиилэрэ да элбэх, ол курдук улуус, республика, дойду үрдүнэн ыытыллар араас быыстапкаларга үлэлэрин туруоран куруук бириистээх миэстэҕэ тиксэллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Никентий Колесов. Аһаҕас эпиирбит канала салҕанан барар 894 279 22 62 WhatsApp төлөпүөнүн нүөмэрэ барыгытыгар төлөпүөҥҥүт нүөмэр төлөпүөннэргитигэр хатанан сылдьар буолуохтаах. Онон төлөпүөннэргитин арыйа биэриҥ, биһиги бүгүн кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Онон бэйэҕит нэһилиэккитигэр туох тэрээһиннэр буолалларын биһиэхэ аһаҕас эфиргэ эриэн кэлэҥҥит эмиэ үллэстиэххитин сөп. Биһиги эһиги сонуҥҥутун үөрэ-көтө истиэхпит. Бүтүн республика үрдүнэн бэйэҕит эмиэ сонуҥҥутун үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ манна биһиэхэ иһитиннэрии кэлбитчэ паайта дорообо ынах ыырга игин ким үөрэппитэй ынахтааххын дуо хатаска ынах ыы сылдьарын дии диэбиттэр. Олох күн бүгүҥҥээҥҥи диэрэхталларын сол диэри Онтон ынах кыра эрдэхпиттэн ыыбын мин хайылыкка улааппыт оҕобун. Ынахтааххын дуо диэбиттэр билигин ынах тутаҕын. Билигин суох Сөп оттон ити курдук көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги араас сирдэртэн тахсабыт. Билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн медицина туһунан кэпсэтэн ааһыахпыт бииргэ буолуоҕун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһини кытта тэҥҥэ холбоһуҥ. Бүгүн оттон биһиги эһиэхэ элбэҕи туһалааҕы кэпсиэхпит диэн эрэннэрэбит. Олунньу 25 күнүгэр бу национальнай доруобуйа күнэ биллэриллибитэ. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Варвара Гаврильевна Петрова, Республикатааҕы медицинскэй профилактика киинин бырааһа. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, пожалуйста, бу историятын көрөөччүлэргэ кэпсээрэ хаһааҥҥыттан саҕаламмыта? Үтүө күнүнэн 2000 сыллаахха Саха Республикатын маҥнайгы президена Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан олунньу ый 25 күнэ биһи республикабытыгар доруобуйа национальнай күнүнэн биллэриллибитэ. Ол же сылга 2000 сыллаахха олунньу 25 күнүгэр Саха Республикатыгар чөл олох форума чөл олох доктрината бастакы форум буолан ааспыта. Онтон ылата номну хүрбэ сыл ааспыт эбит. Ол сыллар тухары Онтон бу доруобуйа харыстабыла республика бары балыыһалара чөл олох пропагандатыгар киэҥник үлэлээн кэллилэр. Күүскэ үлэлииллэр. Онтон бу олунньу 25 күнүттэн холобура биһиги туох тэрээһиннэргэ, туох акцияларга кыттыахпытын сөбүй холобура? Бу Саха министерствотын инициативатынан быйылгы Доруобуйа национальный күнэ олунньу 25 күнүттэн кулун тутар 5 күнүгэр дылы ыытыллыаҕа. Бу күннэргэ бу бүтүн республика үрдүнэн медицинскэй үлэһиттэр бары биир күүс сомоҕо буолан тахсан нэһилиэнньэ араас араҥатыгар үлэлэри ыытыахтара. Ол курдук доруобуйа ярмаркалара, доруобуйа марафоннара, тематическай киэһэлэр, лекциялар, беседалар, ыччаты кытары үлэлэһии, акциялар, семинардар, межведомственнай комиссиялар үлэлэрэ күүскэ ыытыллыахтара. Холобура, ити бу улахан торговай центрдарга да киһи элбэх киһи сылдьар сиригэр араас акциялар ыытыллаллар эбит. Холобура, хаан ылыыта, саахары билии, холестерин. Итинник ханна чуолаан булары? Бу декада чэрчитинэн уже хүрбэ бэһис, олунньу хүрбэ бэһис күнүттэн үлэ хаҕаланна. Ол курдук үс улахан торговай кииннэргэ ыытыллыахтара. Торгово-развлекательный киин Туймаадаҕа бу хүрбэ бэс чыһылаттан үлэлии олороллор. Хүрбэ бэһис хүрбэ алта чыһылаларга икки үстэн тахса киһи көрүлүннэ номнуо. Номнуо. Онтон олунньу хүрбэ сэттэ күнүгэр гипермаркет Айгуль, хүрбэ тоҕус күнүгэр Оптимист проф ыытыллаллар. Бу маны тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын Дьокуускай куораттааҕы балыыһалар күүстэринэн бу тэрээһиннэр ыытыллаллар. Скрининговай, профилактическай, массовай хабыы үлэлэрэ, хааҥҥа саахар холестерин бэрэбиэркэлээһинэ, терапевт профилактическай көрүүтэ, хаан баттааһынын бэрэбиэркэлээһин ыытыллыаҕа. Отун улуустары ылан көрөр булаха дьэ бу республиканскай улахан таһымнаах күн бул декада буллаҕа дьэ бу улуустарга эмиэ элбэх тэрээһиннэр ытылаллар Те марын эппитин курдук бүтүн республика үрдүнэн ытылла турар. Онтон чопчулаан эттэххэ бу республиканскай медицинскай профилактика киинин главнай бырааһын тэрээһининэн Алена Михайловна Никитина уонна Кэбээйи улууһунааҕы администрация бииргэ үлэлээһиннэрин түмүгэр билигин Кэбээйигэ доруобуйа национальнай күннэрэ ыытылла тураллар. Ол курдук бу үс балыыһа, үс улахан Дьокуускай куораттааҕы балыыһалар кыттыыны ыллылар. Бу Национальный центр медицины уонна Дьокуускай куораттааҕы медицинскэй киин быраастара, ону таһынан медицинскэй колледж студеннара уонна үһүс куораттааҕы поликлиника медиктара кыттыыны ылаһыллаллар. Онто бу холобура Кэбээйи кэнниттэн ханнык улууска былааннанарый? Бу бу манна даҕатан эттэххэ биһи медицинскай профилактическай киин киин үлэтэ сүрдээх киэҥ. Холобура быйыл биһи 12 улууһу былааннаан олоробут. Ол курдук арктическай улуустар Аллара Халыма, Үөһэ Халыма, Өймөкөөн, Анаабыр, Аллайыаха, Жиганскай уонна да атын хоту улуустарга баран кэлиэхтээхпит. Онутон бу сэрэтии үлэтин туһунан бу нэһилиэнньэҕэ көрөөччүлэргэ сүбэ-ама биэриэххит Уонна бу этиэхпин баҕарабын республиканскай медицинскай киин центрыгар бу Дьокуускай куорат Лермонтов уулуссатын 26 нүөмэригэр бу 25 чыһылаттан хаҕалаан кулун тутар 25 чыһылатыар дылы аһаҕас аан күннэрэ ыытыллаллар. Манна эһигини күүтэллэр хирург, лор врачтар консультациялара уонна доруобуйа кииннэрин скрининговай методикалара. Уонна оттон даҕатан этиэхпин баҕарабын 2019 сыл ылата хаҥа нормативно-правовой актар киирбиттэрэ. Ол түмүгүнэн профилактическай көрүүлэр эдэр ыччакка холобура уон сааһыттан 34 сааһыгар дылы биир үс сылга биирдэ ыытыллар уонна аҕа саастаах дьоннорго 35 сааһыттан үөһэлэргэ сыл ахсын. Ону бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтин ыҥырыам этэ. Бу маннык тэрээһиннэргэ кэлэҥҥит кыттыҥ, доруобуйаҕытын кэмиттэн көрдөрүҥ, көрүнүҥ диэн. Варвара Гавриловна кэлэн ыалдьыттаабыккар, сүбэҕин-амаҕын тиэрдибиккэр, декада туһунан сиһилии кэпсээбиккэр махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги бу чөл буолуу доруобуйа туһугар туһугар оттон тустаах. блокпут салҕанан барар диэххэ сөп түһүмэхпит ол курдук дьэ киһи эчэйдэҕинэ оһолго түбэстэҕинэ бастакы көмөнү сөпкө оҥорору төһө билэҕитий ол курдук холобура итии ууга илиигин буһардаххына 10-15 мүнүүтэ тымныы ууга угуохтаах эбиккин Онтон мин билэрбинэн сүһүрбүт киһиэхэ бу бастатан туран суодалаах били уугуну кытта букуйан биэриэххин сөп эбит. Онотон иһэрдэҕин ол сурааһын сурааһыннаах ууну, онтон оһолго түбэспит киһиэхэ көмөнү хайдах биэрэр туһунан практическай үөрэҕи Саха Республикатын саахалга түбэспит медицинскэй көмө киинин иһинэн үлэлиир оскуолаҕа үөрэтэллэр. Олоххо наадалаах көмө туһунан Екатерина Эверстова кэлэр устуутугар көрүөххэйиҥ. Арай аттыгар баар киһиҥ эмискэччи өйүн сүтэрдин эбэтэр этин-сиинин эчэттин, маҥнай туох көмөнү оҥороргун төһө билэҕин? Кырдьык ылбычча киһи көмөнү оҥорбот, уолуйар, ыксыыр, куттанар. Онуоха бу оскуолаҕа сиһилии үөрэтэллэр. ГАИларга, спасателлэргэ, баһаарынайдарга основном эти өттүгэр үлэлиир дьоннорго үөрэтэ сатыыбыт. Биирдилээн холобура кэлэннэр договор түһэрсэннэр холобура кэлэн үөрэнэллэр. Холобура ити саҥа төрөөбүт ийэлэр кэлэр үөрэнэр буолбуттара бу да пенсионердар кэлэн үөрэнэллэр. Хаан барыытыгар, сүрэх ыарыытыгар, эчэйиигэ, уокка сиэтиигэ, сүһүрүүгэ, тастыҥ эттиккэ, харыыга суһал көмөнү сөптөөхтүк оҥорорго үөрэтэллэр. Анаан көрдөрөн, толору ыйан-кэрдэн, онуоха арай оҕо эбэтэр улахан киһи тастыҥ эттиккэ хардаҕына, көмөнү хайдах оҥоробут? Сүн охсорбутугар буолна удар должен быть между лопатками. Дere охсон көрдөрө ытыскынан аха. Аха. Күскэ. Күскэ охсуохтаахпыт сеп. Хас биирдии методпытын түөттэ биэстэ хатылыахтаахпыт сеп. Ол кэнниттэн бу көмөлөспөтөҕүнэ прием Геймлиха диэн бар. Кэнниттэн кэллибит, биир илиибитин сутуруктуу туттубут, сутуруктуу туттубут, хөп. Иккис илиибитинэн ону туттубут уонна бэйэбит диэки ыксары үөһэ диэки тардабыт. Хөп. Вот. Маннык гымматахпытына да биһиги киһибит биир 2-3 мүнүүтэнэн өлүөн сөп. Хөп. Ол иһин бу ол иһин ол иһин хас биирдии киһи маннык көмөнү оҥороро сатыахтаах. Кыра оҕоҕо хайдах гыныахтаахпытый? Эбэһээт аан манна ыламмыт айаҕын иһин көрөбүт. Делаем осмотр полости рта. Хөп. Үөһэ тутан туран гына. Бу айаҕын иһин көрөбүт, бу манна баҕар куолайыгар туга кончики народного тела баара буолуо диэммит сөп. Онтон Онно көстүбэт буоллаҕына сразу умса тутабыт, илиибитигэр ытыарабыт. Аха. Бу илиибитинэн моонньун фиксируйдуубут. Хөп. Уонна төбөтө арыы умса буолуохтаах. Уонна между лопатками серия ударов. Күүскэ. Аха. Аха. Инник биэстэ, түөттэ итинник гынабыт. Бу ударбытынан трахеябытыгар вибрация оҥороммут выведение народного дела көмөлөһүөх. Бу маннык билии хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтаах. Эрдэҕэ соҕоттон саҕалаан аҕа саастаахха тиийэ. Оскуола иһинэн курстар, маастар-кылаастар сайаапка быһыытынан тэриллэллэр. Бороҕон балыыһатын үлэһитэ Ксения Лукачевская манна сертификат ылаары үөрэнэр. Биһиэхэ бу сертификационнай үлэлии сылдьар дьоҥҥо даҕаны, устудьуоннарга даҕаны наһаа үчүгэй билиини, көрүүнү аҕалар. ЧС-тарга, аварияларга, ити баһаардарга сөптөөх көмө оҥоһуллуохха 60-70 бырыһыан киһи ник эчэйэр өлүөн сөп. Ону ол иһин бу бастакы көмөнү оҥорорго дьон үөрэниэхтэрин наада. Эмсэҕэлээбит, эчэйбит киһиэхэ хас биирдии мүнүүтэ, сөкүүндэ күндү. Ону сөпкө оҥорорго туһааннаах үөрэх-билии баар буолуохтаах. Онуоха бу оскуолаҕа сыл устата 2 тыһыынчаттан тахса киһи үөрэнэн, бастыы көмөнү оҥорууга анал дастабырыанньа ылаллар. Екатерина Эверстова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги биэрибитигэр пенсионнай пуонда Саха сиринээҕи салаатыттан рубрикалаах буолабыт. Дьэ, бэл, олус сен интэриэһинэй рубрика тахсар. Ону эһигиттэн интэриэһиргиир ыйытыыларгытыгар хоруйдары сөптөөх эппиэттэри булуоххутун сөп. Салгы бу иннинэ киирбит ыйытыыларга биһиги номнуо хоруйдары булдубут, эппиэттэри булдубут. Көрүөҕүҥ. Тэрилтэлэр икки ардыларынааҕы хардарыта дьайсар электроннай систиэмэлэрэ диэн тугуй? Уонна республиканскай органнар бэйэ икки ардыларыгар докумуоннары уонна дааннайдары атастаһар электроннай систиэмэлэрэ буолар. 210 нүөмэрдээх федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран өҥөнү оҥорор тэрилтэ атын органҥа баар докумуоннары эбэтэр дааннайдары киһиттэн ирдиир бырааптара суох. Онон өҥөнү туһанаары пенсионнай фонда управлениетыгар кэлэн справка эбэтэр выписка ыларгыт наадата суоҕун өссө төгүл санатабыт. Электроннай ситим көмөтүнэн. Государственнай уонна муниципальнай өҥөнү туһаныы судургутуйар. Бу пенсия туһунан эһиги интэриэһиргиир ыйытыылардаах буллаххытына, ыраата барбаккаҕыт WhatsApp-пытыгар ыытыаххытын сөп. Ону биһиги хайаан даҕаны исписэлиистэргэ тиэрдиэхпит, кинилэр эппиэттиэхтэрэ. Онтон бу нэһилиэккитигэр эһиэхэ туох сонуннааххытый? Баһаалыста биһиэхэ эрийэн кэлэҥҥит кэпсиэх кэпсииргитин ыҥырабыт. Бу аллараа көстөр төлөпүөн аһаҕас эфир нүөмэригэр эрийэн кэллэххитинэ 38 97 нүмергэ. Дьэ биһиэхэ оттон WhatsApp-ка ыыппыттар сонуннарын бэҕэһээ биһиги нэһилиэкпитигэр түөлбэнэн остуол тенниһигэр күрэхтэһии буолла диэбиттэр. Бастакы миэстэҕэ Лесной түөлбэ, иккис миэстэҕэ Кэскил, үһүс миэстэҕэ Чараҥнар буоллулар. Дьэ нэһилиэк аатын ханнык нэһилиэк буолбутун хомойуох иһин суруйбатахтар. Оттон бастаабыттарга, кыттыбыттарга барыгытыгар эҕэрдэ. Ону тэҥэ өссө элбэх сонуннары эмиэ ыыппыттар. Хайаан даҕаны ааҕыахпыт. Дьэ сонуннаргытын кытары үллэстиҥ, доҕоттор. Сотору кэминэн кэпсэтиэхпит, биһигини кытары бииргэ Тохтобулга буолуҥ. барабыт. Өссө түгүлүммүт үтүө сарсыарданан бэргытыгар чэбдик чэппиэр күн үтүө аргыстаах, бэртээхэ сонуннардаах буоллун. Оттон биһиэхэ дьэ бэртээхэ сонуннардаах диэбиккэ диэри бу Айта мааҕын эппитигэр диэри оттон нэһилиэккэ туох сонуннардааххытый, улуускутугар туох түгэннэр, үтүө сонуннар буола тураллар. Ол курдук дьэ Орто Халымаҕа Халыматтан биһиэхэ WhatsApp кэлбит. Ол курдук үтүө күнүнэн биһиэхэ бу сарсыарда 4 градус тымныы диэбиттэр. Уу, олох диэн тымныы дьэ. Хата сибинньэ фабрикатын сибинньэ этин куурусса этин атыылыы кэлбиттэр диэбиттэр. Онон онтон дьэ кырдьык Орто Халымалар сибиэһэй куурусса уонна сибинньэ этинэн хаһаанар буолбуттар. Эҕэрдэ буолуохтун. Өссө эҕэрдэ баар, баһаалыста этиэххит то диэбиттэр. Бу биэһэн биэс саастаахпын. Ото бу пенсияҕа сыһыннаах ыйытыылар киирбиттэр эбит. Хайаан даҕаны манаттан биһиги редактордыбытыгар тиэрдиэхпит. Онтон Светлана Егор Неустроевтар Тулуйхан студияларыгар үгүс элбэх оҕону ырыа кэрэ эйгэтигэр уһуйаллар. Онтон Тааттаҕа баар студияларын үлэлэппиттэрэ номнуо 10 сыл ааспыт эбит. Бу кэрдиис кэми бэлиэтээн Мичээрдэр вокальнай ансаамбыл айар киэһэни тэрийэн үгүс дьону үөртүлэр. Алампа аатын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар Светлана Егор Неустроевтар Тулуйхан студияларын филиалын үлэлэппиттэрэ номнуо онус сылыгар барда. Мичээрдэр вокальнай ансаамбыл тэриллэн, ыллыан баҕалаах оҕолор сүүмэрдэнэн, кэрэ эйгэтин кытта ыкса алтыстылар. Уон сыллаах кэрчик кэми бэлиэтиир дьоро киэһэҕэ ырыа алыптаах Тааттабар диэн саҥа аудиоальбому сүрэхтээтилэр. Манна Тааттаттан тахсыбыт ааптардар айымньылара түмүллүбүт, кэнсиэргэ бу ырыалар ылланнылар. Биһиги мелодистарбыт ырыалара, биһи автордарбыт хоһоонноро эмиэ бэйэбит Тааттабыт курдук наҕыл, үчүгэй баҕайы мелодиялар айылыннылар. Егор Ильич манна хас даҕаны авторга бу билигин олох хабыччаҥа ылланыахтаах ырыалары айда. Уоннаттан биһиги кэккэ ситиилэрдээхпит. 2013 сылга Таатта ийэ тыл биһигэ диэн эмиэ олохтоох автор Иван Павлов тылыгар Тулуйхан мелодиятыгар клип уһуллубута. Уонна бу быйыл эмиэ бэйэбит оскуолабыт Алампа аатын сүгэринэн Алампа ыччат сахаларга диэн ырыатын эмиэ клиппынан уһуллубут. Мелодист, ырыаһыт Стас Салгынов устудьуоннуу сылдьан айбыт Тааттаҕа ырыатын Айжан Абдрахманова ыллаата. Айжан ааптардыын дуэттаабыта ураты долгутуулаах буолла. Ыраах айаҥҥа сылдьан киһи бу төрөөбүт дойдутун наһаа ахтар. Оннуттан киһи иэйиитэ киирэр диэххэ сөп. Киирэн онтон бу ырыа айылынна дии. Мин бу дуэт сыырбытын билбэтэҕим. Аммыскы соҕотоҕун ыллыбын диэн санаабытым. Онтон Станислав Семеновичтыын ыллырбын билэммин өссө үөрбүтүм. Уонна бу ырыаны куруук ыллыы сылдьаҕым умдуом суоҕа диэн саныыбын. Татьяна Гоголева туос кино хоһоонугар Анна Новгородова матыыбыгар Таатта олоҥхо дойдута ырыаны Таатта дьоно-сэргэтэ уостан түһэрбэккэ сөбүлээн ыллыыр. Бу кэнсиэргэ Марианна Торговкина ырыа ааптарын кытта дуэттаата. Бу ырыа бастакы ол сылларга сразу ылланаатын кытта дьон наһаа сөбүлээбитэ. Оҕолор иккис оскуола оҕолоро бары олох бастакы кылаастан ол оскуола оскуолабыт гимна курдук буолбута. Бу Тааттатааҕы лицейга төрөөбүт дойдугунан таптаа диэн маннык туох оҥорбуттара дии учебник пособие. Ол пособиеҕа бу Таатта норуотун норуотун гимна диэннэр киллэрбиттэр онно. Норуот гимнынан норуот билинэр ырыата норуот гимна диэн онно киллэрбиттэр. Онно билигин ол кинигэнэн оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Алина Щукина Тулуйхантан куорсун анньынан билигин Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыкальнай отделениетыгар ситиһиилээхтик үөрэнэр. Алина олоҕун ырыанан арыаллатан айар-тутар соругу туруорунар. Бу оҕо сааһым кэмигэр саамай-саамай умнуллубат дьоллоох кэмим Тулуйхаҥҥа буолла. Онно махтаныам этэ салайааччыларбытыгар Светлана Александровна, Егор Ильич Неустроевтарга. Кинилэр баар буоланнар мен бу ырыа алыптаах эйгэтигэр киирэммин бэйэм талааммын арыйаммын бу билигин ылыы туойа сылдьабын. Уонна төрөппүттэрбэр, учууталларбар уонна директорбытыгар истиҥ махталбытын тириэрдэбин. Бу курдук ырыа алыптаах Тааттабар кэнсиэр кэрэни сырдыгы саҕарын сэргэ төрөөбүт ытык дойдубутугар тапталбытын күөдьүттэ. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук Тулуйхан ансамбл филиала кэҥии, улаата турдун, хас биирдии оттон республика талааннаах оҕолорун талаанын арыйа туралларыгар баҕарабыт. Оттон биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бу күннэргэ народнай суруйааччы Егор Петрович Неймохов аатын үйэтитэр сыаллаах Санкт-Петербург куоракка улахан тэрээһиҥҥэ биһиги биир дойдулаахтарбыт баран кыттан кэллилэр. Дьэ бу Неймохов ааҕыылара диэн эмиэ күрэс буолан ыытыллыбыта эбит. Сөп, дьэ бу туһунан биһиэхэ Мэҥэ Алдан орто оскуолатын историяҕа учуутала Светлана Винокурова кэпсии кэллэ. Итиэннэ бу Мэҥэ Алдан орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Вероника Захарова уонна ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Саарын Трофимов кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Санкт-Петербург куоракка эһиги улахан делегация буолан баран кэллигит. Бу постоянное правительство представительство көҕүлээһининэн тэриллибит бу тэрээһиҥҥэ кыттан кэллигит дьэ. Онутон бэйэҕит санааҕыт бу чуолаан оҕолор үлэлэрин туһунан кэпсээҥ. Быйыл оттон Улуу Кыайыы 75 сыла уонна биһи нэһилиэкпитигэр, оройуоммутугар республикадаҕынан биир эмиэ улахан даата. Ол курдук Саха сирин народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов 70 сылын төрөөбүтэ 70 сыла буолар. Онно ити икки улахан даатаны холбоон биһиги музейбыт үлэһиттэрэ бырайыак оҥорбуттара. Бу 2019 сыллаахха күһүн саҕалаабыттара. Уонна ол бырайыагы олоххо бу 2020 сыллаахха олоххо киллэрдибит сөп. Ону ол дьон музей үлэһиттэрин хайаан да ааттыахпын наада. Тарасова Зинаида Давыдовна директор, Ефремова Антонина Петровна уонна Комиссарова Матрена Германовна. Кинилэр бырайыактарын аата Егор Петрович Неймохов, саха народнай суруйааччыта уонна 1904 сыллаахха Ильмень күөлгэ буолбут кыргыһыыга өлбүт саха буойуннарыгар аналлаах мемориал историята диэн. Ол бырайыактарын нэһилиэк баһылыгын Юрий Юрьевич Комиссаровы кытта билиһиннэрбиттэрэ. Ону тута Хараманныгыттан өйөөн көмөлөһөн киирэн барбыта. Онно эмиэ махталларын тиэрдэллэр. Ону кытта улуус баһылыга эмиэ сөбүлээн ити бырайыакка өйүүбүн диэн, көмөлөһөбүн диэн биһиги 13 киһилээх делегация Санкт-Петербург, Синявина, Улуу Новгород уонна Улуу Ильмень күөлгэ айаннаан кэллибит. Онно хөрүбүтэр биһиги үс улахан тэрээһиҥҥэ кытынныбыт. Ол курдук бастакы тэрээһиммит Синявина диэн Синявина 2 диэн сэрии хаҕана инне улахан кыргыһыылар буолбуттар үрдэл Синявинские высоты үрдэллэр диэннэр бааллар эбиттэр. Ол ону былдьаһыыга биһи элбэх киһилбит биллэн турар Советскай Союзтан дии, ол гынан баран биһиги нэһилиэкпититтэн биһиги биир дойдулаахпыт Сырмятиков Дмитрий Иванович тиийэн охтубут эбит. Кини аата онно братскай могилаҕа суруллан турар. Онно тиэмит төрөөбүт дойдутун буорун куттубут уонна венок сибэкки ууран кэллибит. Ити бастакы тэрээһиммит. Иккис тэрээһиммит буоллаҕына туох Немовскай ааҕылар диэн Санкт-Петербурга баар Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтин көҕүлээһининэн конференция буолла. Онно бу биһигини кытта барсыбыт алтаҕа барсыбыта. Ол алтаҕа хомустаатылар, ыллаатылар, литературнай монтажка да кытыннылар уонна бэйэлэрэ талбыт темаларынан доклад аахтылар. Ол күн ол күн бу Егор Петрович Немохова ахтыы күнэ буолбута. Оннуттан саамай сүрүн тэрээһиммит ол Ильмиҥҥэ баран кыттан митинг тэрээһин буолбута, онно кытынныбыт. Онно онно саамай улахан туга туох тэрээһинэ диэххэ дуу. Ити бу мемориалы тутус туппут дьоҥҥо мемориальнай мемориальнай плита арылынна. Онно холобура ааттанылар оччотооҕу бастакы президент Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн уонна буоллаҕына Егор Петрович Немухов инициативатынан ону кытта конкурска кыттан кыайбыт Савинов Дмитрий Иванович үлэтинэн туруоруллубут монумент буолар. Сөп, оттон Вероника, бу эн Егор Петрович Немохов ааҕытыгар кыттыбытыҥ, үлэҥ сыала-соруга? Сыала-соруга. Сыала-соруга диэн Бэйэҥ үөлээннээхтэргэр тиэрдии, кини туһунан буолуо дии. Темата туох диэний? А, темата Егор Петрович Немохов айымньыларыгар Санкт-Петербург туһунан онно геройдарын төрөөбүт дойду уонна туох дьол туһунан тема. Сөп, онутон Саарын эн темаҥ ким диэний? Егор Петрович Немохов уонна Питер литератордара. Питер литератордара диэн олус интэриэһинэй үлэлээбит. Киһи хайдахтар эбитий бу холобура Питер үлэҥ тутула хайдаҕый ис хоһооно? Егор Петрович Немохов хамай чугас доҕордоро миэнэ Фоняковтар, кэргэнни Фоняковтар буоллар. Ол кинилэр ньучча тылбаастыр булахтара биһи поэттарбыт тохторун, хоһооннорун. Уонна оннук гынан ньучча тохтора биһи хоһооннорбутун ааҕан литературабыт кэҥиир. Оннук биһи литература үчүгдүк көмөлөспүттэрэ, элбэҕи оҕобуттара. Онно Евгений Юрьевич Каминский диэн киһи эмиэ биир баара, эмиэ тылбаастыыр. Онно Егор Петрович Немохов романын тылбаастаабыта. Аллампай улахан роман этэ. Онно онон тылбаастаара эмиэ биһиэхэ элбэҕи оҕобуттара саныыбын. Онно иккитинчэ 16 сыллаахха биһи дэриэбинэбитигэр оскуолаҕа кэлэ Улахан класстар оҕолорун кытта кэпсэппитэ, үлэһиттэрин кытта эмиэ кэпсэтэ Ол көрсүһүү кэмигэр диэбитэ. Игорь Петрович Немохов мин кини романнаахпын кэннэ миэхэ чугас киһи буолбута. Уонна кини христианин буолбута буоллар, мин киһини таҥараҕа Тэҥниэм этэ диэбит. Саарын олох элбэҕи билбиккин көрбүккүн. Дьэ кырдьык оттон ити оҕолор ник элбэх литератураны хасыһан, элбэх бу история туһуларыттан сэгэтин үөрэтэллэр буллаҕа дии. Онон бастакы ыһырыгыт була Санкт-Петербурга оҕолор. Төһө үчүгэй куорат тиһанаатыгытый баар үөрэххитин оскуолаҕытын бүтэрэн баран туттарсар санаа киирбитэ буолуо. Элбэхтэ экскурсияларга сылдьан наһаа үчүгэй куорат хаатым уонна онно Кэлэн иһэн оромна мен онно үөрэнэн баҕарар эппин диэн санаабытым. Вероника, оннук ханаалаах буоллун да? Хаамай тугу эҥээрин көрдүҥ? Кунсткамера. Кунсткамераны дьэ. Дьэ ити курдук оттон биһиги народнай суруйааччыбыт Егор Петрович Неймохов сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах бу курдук эдэркээн оҕолор тиийэннэр бу Неймохов ааҕыыларыгар бэрт ситиһиилээхтик кытыннылар, кини олоҕун туһунан сырдаттылар, үөрэттилэр. Махтал буолуохтун бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ ситиһиилээх үлэни, үөрэҕи баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас реклама тохтобул барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигини кытары бииргэ буолуҥ өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан дьиэҕититтэн өссө даҕаны тахса илик буолахытына тулуйан тэһэн биһи биэрибитин көрөн хаалын сарсыарда 9 чааска диэри өссө даҕаны биһиги быһа эфиргэ эһигинниин күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитин кытары бииргэ буолабыт. Онтон бу иннинэ этэн аһарбыппыт курдук биһиэхэ WhatsApp ситимигэр эһиги нэһилиэккит нэһилиэккит сонунун, тэрээһиннэрин туһунан биһиэхэ ыытыҥ диэн көрдөспүппүт. Онон номнуо сонун бөҕө кэлбит. Уус Алдан иккис Лөгөй нэһилиэгэр үтүө санаа сыла биллэриллибитэ диэбиттэр. Бэҕэһээ нэһилиэкпит эр дьоно. онно оҕолорго анаан каток оҥордулар диэн оҕолор үөрүүлэрэ баһаам диэн олус интэриэһинэй, олус үчүгэй иһитиннэрии ыыппыттар. Лөгөйдөр маладьыастар. Сөп, онотон культура эстафетата саҕаланна бэҕэһээ Хорообукка диэбиттэр, Павловскайдар кэлэн күрэхтэстилэр, кэнсиэр көрдөрдүлэр диэбиттэр. Биир дойдулаахтарым дьэ. Билигин өттө Мээх Хаҥаласка күн ахсын эстафета палката дэ нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө турар. Оны Сибиир көтөн кэлбит Төҥүлү нэһилиэгэр ыраах Муома улууһуттан народнай театр артыыстара наһаа үчүгэй спектакль уонна кэнсиэр көрдөрөн бардылар. Бүгүн Павловскайга көрдөрөллөр, хайаан да баран көрүҥ диэн илдьит тиэрдэллэр. Павловскай бу турар була, баран көрөн кэлэрбит таайта. Дьэттэн ити курдук үтүө сонуннаргытын үллэстэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр, эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр махтал өссө даҕаны ыытын, хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит, эһиги сонуннаргытын республикаҕа хайаан даҕаны тиэрдиэхпит. Оттон салгыы буоларын курдук күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн температура 7-13, илин эҥэр 9-19 градус. Соҕуруу улуустарга 9 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн күнүһүн 7-12. Өлүөнэ алын тардыытынан 15-18, арҕаа сытар улуустарга 6-8, Халыман Дигир 13-24. Дьааҥыга 11-15, хотугулуу арҕаа сытар улуустарга 11-17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 15 градус тымныы, салгын баттааһына 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэҕэ диэри тыаллаах, күнүһүн 9-11 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Кыайыыны уһансыбыт оттон биһиги хайыһар диэн ырыаны бары уостан түспэт гына бары нойусуус кэриэтэ бары оҕоттуттан улахан киһитигэр диэри бары ыллыыбыт. Онтон биһиэхэ нэһилиэктэртэн араас устуулар кэлэллэр. Салгыы көрүөххэйиҥ. Махтал буолуохтун биһиги көрөөччүлэрбитигэр флешмобка оттон ыҥырыыбытын ылынар кыттар дьоҥҥо махтал. Оттон күн бэҕэһээҥҥиттэн дойду президенин граныгар конкурс биллэриллибитэ дьэ кыттыан баҕалаах дьон саайка киирэн көрүөххүтүн сөп эбэтэр коммерческай суох тэрилтэлэргэ көмө оҥорор киинтэн сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Ол курдук дьэ туох ирдэбиллэрдээҕи, туох докумуоннар наадатын туһунан билигин кэлэр интэриэһинэй устууттан бары көрөн ааһыаҕын. Эгдьин Мола табаһыттар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Еремей Садовников дойду президенин граныгар бырайыагын ыытаары Дьокуускайга кэллэ. Эдэр киһи өссө былырыын конкурска кыттан уонна кыайан турар. Уон сылга юридический ылбытым. Онтон бу 2019 сылга буоллаҕына бу Патрапан Предков диэн гранга кыттаммын ылбытым. Еремей быйыл икки бырайыагын олоххо киллэрэр сыаллаах. Кыайдаҕына аҕыйах ахсааннаах норуот культуратын сайыннарар баҕалаах. Манна буоллаҕына билигин эмиэ бу икки проекпын эмиэ манна эмиэ олорон кытыннарар кыахтаахпын. Быйыл буллаҕына бу республикаҕа эмиэ улахан мероприятие ыытаары сылдьабыт. Мин Арктиканы кытта, мин культуралары кытта уонна бу бэйэм эмиэ хайаммыт манна республикаҕа хээдьэ тугун иккис республиканский конкурс ыытабыт ыытабыт. Ону таһынан буллаҕына эмиэ бу эмиэ улахан ону туохха улахан чистайга эмиэ Патрапан плиткага эмиэ салгыы эмиэ ыытар былааннаах эмиэ онно эмиэ үлэлэһэллэбит. Олунньу 26 күнүттэн кулун тутар 31 күнүгэр диэри конкурс иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Кыттааччылар 13 хайысхаҕа бырайыактарын ыытыахтарын сөп. Конкурска регистрацияламмыт организациялар кытталлар. Бу Минюстка юридически зарегистрированный буоллахына обязательно регистрацияны ааһан, уставтанан, докумуоннанан бараҥҥыт бу маны биэриэххитин сөп. Президентскай граҥҥа 13 хайысха бар. Бу буллана доруобуйа харыстабылын өттүнэн, сохранение исторической памяти диэн хайысха, поддержка гражданских инициатив диэн эмиэ маннык атын НКОлар көмө оҥорор НКОлар эмиэ кыттыахтарын сөп. Ааспыт сыл түмүгүнэн Саха сириттэн 25 тэрилтэ дойду президениттэн көмөнү ылбыт. Аҕыйах ахсааннаах норуокка бу улахан ситиһии дии саныыбын. Бастакы этап түмүгүнэн биһиги некоммерческай организацияларбыт бу Дальний Востокка самай элбэх проегынан кыайдылар, сүрбэбиэс проегынан сумматынан буллаҕына биһиги Приморье кэнниттэн иккис миэстэҕэ сылдьабыт. 10 мөлүйүөнүнэн кыра биир суммабыт. Сирбэ 2 мөлүйүөнтэн тахса сумма биһиэнэ. Ол буоллаҕына туох диэн Приморьелар үксүн крупный проекторынан кытталлар. Улахан суммалаахха кытталлар сөп. Проекторын ахсаана кыра, но улахан сумма. Ол иһин биһиги быйылгаттан эмиэ ити хайысхаҕа үлэбитин күүһүрдэн эрэбит. Ол иһин бу единый ресурсный центр диэн арылынна куорат ортотугар. Бу единый ресурсный центрга кэлэн бары босхо көмө ылыаххытын сөп. Эбэтэр президент гранын сайтыгар киирэн сайаапкаҕытын уонна бырайыаккытын ыытыаххытын сөп. Онно улаана бу президентский гранты РФ диэн бар сайт. Документ ыыталлары була бу войти диэн киирэллэр. Ну, профильга киирэллэр. Манна бу туохтаахтар, данныйдардаахтар. Получается, тох почталарын хуруйаллар, пароль айаллар. Манна бу регистрация диэн. Или киме регистрацияны кыла бу войти диэннен киирэннэр бу киирэннэр үлэлииллэр. Салгыы докумуону төһө сөпкө толорбутуҥ, туохха сыыспытыҥ саайка барыта көстөр. Уустугурдар буоллаххына, коммерческайа суох тэрилтэлэргэ көмөнү оҥорор киинтэн сүбэ ылыаххын сөп. Кыра хардыы кыайыыга сирдиир. Саҥа күҥҥэ анаан Софья Наумова, Андрей Скритов. Бу сарсыарда биһиги өссө биир ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук футбол сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Спартак юниор футбол оскуолатын Дьокуускайдааҕы салайааччыта Владислав Иванов бүгүн биһиэхэ кэллэ уонна бу Спартак юниор футбол оскуолатын үөрэнээччитэ Харысхан Пестряков үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарданан дьэ бу эһиги Саха сириттэн бу товарищескай Москваҕа баран товарищескай күрэхтэһиигэ кыттыбыккыт Ага, бу аспыт неделя очередной стажировкабыт буолла. Бу хахайыр үөрэнэр футболисттарбытын икки уолу 2006 сыллаах Леонид Березкин уонна бу 2010 сыллаах үөрэнээччибит Харасхан Пестряков академия баран биир неделя стажировкалынан кэллилэр. Онно стажировка түмүгүнэн Харасхан Пестряков бу впервые тух Хахарин бу историятыгар диэхэ футбол историятыгар академия Спартак академиятын составыгар киирэн товарищка ньун оонньоото. Тух шаг вперед диэххэ как бы футбол хайдыытыгар инне гынан вообще Өрүгү Онньубутун хоттордубут тэһин главное это кыттыыта буллаҕа. Главное это кыттыыта. Уолбут эмэ бэйэтэ тух үчүгэй опыт ылла практика уонна табааһынаабыт диэн блин уже дальше күскөллөөн уолбут антах опыт ылан манна үөрэнэр олорбутугар также масштабируйдан диэххэ. Бу Спартак юниор оттон филиал болар буллаҕа. Дьэ бу Дьокуускай куоракка былырыыҥҥаттан от ыйыттан саҕалаан хаҕала үлэтин хаҕалаабыт эбит. Оттон билин Москваҕа академияны кытары ыкса үлэлэһэҕит. Академияны бэйбэбит академия тугу подведомственная школа буллахпыт дии. Бүтүн Россия үрдүнэн биһи курдук оскуола элбэх, тоҕуһунча оскуола бар. Даже Россияттан таһыгар атын дойдуларга эмиэ бар. Бары академияны кытта үлэлэһэллэр. Биһи оскуолабытыттан бу отуйуттан үлэлээн хаалаатыбыт оскуолабыт эдэр хаҥа диэххэ сөп. Сыл өссө буола илик. Бүгүҥҥү туругунан сүүс сүүрбэттэн тахха оҕо үөрэнэр биһи оскуолабытыгар. Хайдах сүүмэрдиигитий Хайдах сүүмэрдииллэр Сүүмэрдээбэппит биһи биһиэхэ да отбор буолбакка набор. Алтаттан 14 саастаах оҕолор араас бэлэмнээх оҕолор. Хаҥа да кэлбит оҕолор бааллар. Хаҥа футболу баһайан иһэр оҕолор. Уонна там уруккуттан дьарыктанар да оҕолор эмиэ Отон этэллэр дьэ холобура бу кыра хаастарыттан дьарыктаммыт оҕолор быдан футболга. Атын, конечно, тух эрдэ эрдэ халаабыт оҕолор били техническэй былааныгар, били техника былааныгар быдан тух болалар. Кыра дьахтарыттан осваивайдылар чэпчэки ордук буолар. Ол иһин били 12-13 саастарыгар уже тух болар. Онтон Харысхан, бэйэн 9 саастааххын дии. Ханнык оскуола үөрэнэҕини билигин? Айыы кыһата. Айыы кыһатыгар. Уонна хас сааскыттан дьэ футболунан интириэһиргээн саҕалаабыккын? Мин 5 сааспыттан футболга сылдьыбытым. Төрөппүттэрин илдьибиттэрэ. Сөп оннуттан бэйэҥ кимнээҕи ханнык бу футболистары сөбүлүүгүнүй чуолаан? Неймар уонна МБП. Олох билигин футбол күрэхтэрин көрөҕүн, көтүппэккэ көрөҕүн. Түүн да буолар буллаан олох утуйбаккаан көрөр буллаан дии. Ото билигин улаатан баран туох баҕа санаалааххын дьэ футболу кытары олоххун ситимниир санаалааххын да? Онтон бу Москваҕа сылдьыбыт эбиккин диэн. Оннотон хайдаҕый бу бэйэҥ санааҥ уонна бу кыттааччыларыҥ, сааслаахтарыҥ туһунан туох дии санаатыҥ? Кинилэр күүстээхтэр уонна үчүгэйдик тренировкаҕа сылдьыахха наада, көтүппэххэ тренеры үчүгэйдик истиэххэ наада. Оннук. Отон эн төһө элбэхтэ эрчиллэҕиний билигин бу Дьокуускайга эһиэхэ анаан үчүгэй баай бу кудук Спартак юниор филиалыгар төһө элбэхтэ дьарыктанаҕыт? Нэдиэлэҕэ үстэ. Үстэ. Дьэ билигин баалса дьарыктанар эфирга мээчиктээх кэлбит эбит, онон харысхам аҕыйах тугу хатыыргын көрдөрөр көрдөрүн да. Тахан аҕыйах техническэй көрдөрө. Көрөххейин эрэ. Переступ уонна Замах. Ол футбольное поле привыкай да полон студия рычы. Улахан кылыстара да Ото били маннык атаххынан манны киин гынаан ду били тобуккунан. Набивайдан. Бу кроссовка хатаапы. Э, специальный бэйэтэ формалаах буллаҕа дии. Кроссовка игин атын хайдаҕый холобура? Хайдах буолуохтааҕый футболистар кроссовкалара? Экипировка. Анната шипылаах уонна траваҕа онньуурга Окко онньуурга табыгастаах. Уонна үрдүтэ тох ровный буолуохтаах. Көнө Мээчиги хөпкө тутарга, тэбэргэ. Хөп, уонна Владислав өссө инникитин туох былааннааххытый? Бу сылга туох үлэ күүтэрэ өссө? Тым Быйыл эмиэ бу ааспыт неделя баран эмиэ мунньахтаан кэллибит. Это Спартак халтатын кытта, Томас Сорны кытта көрүстүбүт. Это Спартак генеральный директорын кытта. Академия тойтторун кытта эмиэ кэпсэтэн инники былааммытын хүбүлэстибит. Бу кулун тутар ыйга кулун тутар ыйтан хаҕаламмыт уже оҕолорбутун бу выездной күрэхтэһиилэргэ уже ыыталаары сылдьабыт, потому что это оҕолор игровой практикалара постоянно бар буолан надо, то өтөргө иһин бир биһи сылбыт хорукпут диэн как бы антах үһэ Спартакка оҕолорбутун итин таһаарар буолла Ол иһин бүгүҥҥү туругунан холобур разница көстөр. Анара да анара оҕолорун быдан бэлэмнээхтэр. Биһи оҕолорбут хаалан иһэр да буоларбыт иһин бир как бы иһин бир бары дьоннор булаппыт те атахтаах илилээх төбөлөөх диэбит кылла ол иһин бу тренердэрбитин кытта улахан үлэ бара турар то надеемся бу сотору кэминэн биһи үөрэнээччилэрбититтэн уже да академия академия составын уже пахайан пополняйдаан иһэхтэр Кытаатын уолаттарга эһиэхэ ситиһиини Харысхан кытаа дьэ бу футбольнай олимпка олимпы баһылыыргар өссө даҕаны үүн сайдын элбэххэ үөрэн. Кэлин ыалдьытаабыкытыгар махтал. Дьотун күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу аҕыйах илдьити ааҕан Кибиэххайын бүгүн Сунтаар улууһун Куокуну нэһилиэгэр фольклорнай фестиваль көрүү күрэҕэр көрүү күрэҕэ буолар диэбиттэр ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна олунньу 23 күнүгэр дэриэбинэ кыргыттара уонна чүөчэлэрэ эр дьоннору эҕэрдэлээн концерт оҥордулар диэбиттэр. Пенсионердарга спартакиадар чэрчитинэн воздушканан ытыы буолла. Ити курдук оттон бииргэ бииргэ буолуҥ. Тураллар аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.